1944. Vuslat yıl dönümü ve anma törenlerinde bulunuyorsunuz şu anda. Güzel bir programla sizleri baş başa bırakıyoruz. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir, tektir. İdfa billeti hiye ahsenu fe izellezi beyneke ve beynehu adavetun ke ennehu veliyun habib. Çok değerli beyefendiler, çok değerli sanatçılarımız. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Sözlü'nün önderliğinde düzenlenmiş olan Şebi Aruz gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Büyükşehir Belediyesi olarak bundan önce ilçelerde her yıl düzenlediğimiz geceye bugün Adana merkezde düzenliyoruz. Adana'da kültürel etkinliklerin artması, Adanalıların eğitim bilincinin geliştirilmesi ve kent kültürünün yükseltme amaçlıdır. Bugün Mevlana Celaleddin Rumi'nin manevi derinliğinin içerisinde belki de ufacık bir tur atacağız. Çok değerli sanatçılarımız Sayın Erzincanlı ve Sayın Kum sanatçımız ve Sema yapacak arkadaşlar ve hepsinin başında Sayın Fatma Hanım, sizlere Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok değerli eserlerinden haberdar edecek, keşfedilmemiş güzelliklerden birazcık dahasını keşfedeceğiz. Tabii Mevlana felsefesi insanların mutluluğunu, insanların güzelliğini, toplumların bir beraber huzur ve barış içerisinde yaşamasını amaçlayan bir felsefedir. Ve o ölümü hakka vuslat olarak değerlendirir. Hatta gazelinde dostlarına der ki, cenazemi gördüğün zaman firak, ayrılık deme. İşte o benim kavuşma, buluşma zamanımdır der. Ve mezarları da cennet topluluklarının perdesi olarak nitelendirir. Ölümü bir cismin ortadan kalkması olarak değil, Allah'a uçmak olarak tanımlar. Böylesine güzel bir felsefeye sahip olan, kendisini İslam'a adamış, Allah'a adamış, İslamiyet'in bütün güzellikleriyle toplumları aydınlatmakla mükellef kılmış bu büyük insanın felsefesi de, görüşleri de, şiirleri de hepimiz için birer ışıktır, birer meşaledir, hatta birer güneştir. Ben inanıyorum ki bugün biraz daha pişeceğiz, biraz daha yanacağız diyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
her zaman ve her yaşta söyle gönülden aşkla. Her zaman ve her yaşta söyle gönülden aşkla. Ödür kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır. Kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Ebu'ya. Kaç gece anne diye kışkırdı. 25 yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun. Güven veriyor sesin. Sen Muhammedül Emin'sin. 33 yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. 35 yaşındasın. Hadi gel bekletme yar. İniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme yar, sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerim. Hadi gel ey yar. Nefes nefese kıpkırmızı bir sele karıştım. Nereye baksam ay yıldız, nereye baksam kan kırmızı bir gece. Bir ay gördüm hilaldi ama ben öyle bir hilal görmemiştim. Bir ay gördüm, yıldızı annemdi ama pırıl pırıldı annem. Hilal'le birlikte bana yaklaştı. Önce ay konuştu. Korkma, mahzun olma, sevin dedi. Sonra annem başımı tuttu ve gülümsedi. Ben alnımdan öpecek sandım ama o sağ gözümün altından öptü.
Annem öpünce sanki dünyanın en lezzetli meyvesini yedim. Ama öyle bir lezzet ki azalmıyor. Ve sadece damağımda hissetmiyorum. Bedenimin her yerinde. Sanki damarımda kan yerine lezzet akıyor. Ve ben o tadı sürekli alıyorum. Annem beni sağ gözümün altından öpünce mi uykuya dalmışım bilemiyorum. Uyandığımda yüzümde beyaz bir örtü vardı. Yemyeşil bir bahçede çimlere uzanmış çocuk gibiydim. Baba, milletime söyle. Al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Paşama söyle, namusumu çiğnetmedim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle. De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma Ertuğrul'a bu vatan için şehit olmayı öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi ona vatan için yaşamayı öğret. Metin'e. Evet, daire başkanımız Metin Şahin'i alkışlarla buraya davet ediyoruz. Çiçekleri de verelim. Hocam.